Awe reunion publico cu Serlimar, Minister Ursell presente awe y mi pregunta y mi speech ta ta mas tanto dirigi riba sobrevivencia di Serlimar. Pasobra manera cu tur hende sa, aña pasa ta tin un un beschikking di parti corte, bo ta mira akinan, caminda cu a dicidi, huez a dicidi a base di peticion di e board di Serlimar na aña 2020, cual mi tambe a sostene, pa bin cu un surgeance van betaling, cual ta nifica cu ta duna e compania un rosea pa por organisa su mes, reorganisa su mes, bin bek riba pia, haci onderzoek paden y vooral e parti financiero, nan a haya un bewindvoerder, cual ta nifica cu e compania no por a saca un depchi sin cu e bewindvoerder controla kico ta sali of kico eventual ta drenta hunto cu e director. Y esey ta nifica un controle total pa tin un bista riba e situacion financiero. Y mi por bisa cu awor aki nos ta mas cu un aña despues y mi pregunta ta dirigi na minister di e caso kinan, 2 di februari tin un deadline caminda cu e proceso di surgeance-betaling ta termina, manera cu ta poni aki denan, e ta cana te cu 2 februari 2022. Y mi pregunta na dje, los di tur otro preguntanan, ta: Kico boso tin prepara pa percura pa tin un prolongacion di surgeance-betaling aki? Paso si no, ta faillissement. Kiermen, claro cu si aña pasa no a dicidi cu lo a bin cu un surgeance-betaling, awe e hendenan lo no tin nan trabou, lo no tin forma, Serlimar lo no ta tey mas y muy en particular e hendenan lo a wordo manda cas, paso no ta tin placa, a bin topa un situacion failliet. Y mi por bisa cu despues di a hasi onderzoek nan laga hasi onderzoek tambe den compania, cual ora cu m'a wordo baha aña pasa, cual surgeance-betaling ta un motibonan principal, cual e tempo e propio partido cu mi tawata pertence na dje a rabia, protesta, etc. Te cu nan pone riba papel, cu esey ta un motibonan cu nan ta baha mi, paso ora bo hasi surgeance, e ta bon pa compania un rosea, pero metemento politico no por tey mas. Y un no por mete den dje bisa kico nan ta bay hasi, flagi hasi, dicidi riba contrato, etc. Cual ta sosode tur e temponan prome. Y mi por bisa cu otro pregunta cu m'a hasi tambe ta riba e raad, e board di Serlimar, awor cu tin un persona so aden representando ATIA. Segun Good Corporate Governance, bo mester un board completo. Y mi pregunta na minister tawata si tin un profielschets, cu ta condicionan pa hendenan cu ta bin den board, mester hendenan bon prepara, bon capacita, y no por keda na un persona so, y ken nan ta bay ta, paso ya pasa mas cu un aña, cu na momentonan aki, den periodo cu ta prome, cual señora Wever Croes tin e parti di Serlimar, prome cu señor Ursell Arends, mi no a mira kico a sosode concretamente, mi no a wak un finalisacion di onderzoeknan, ora m'a wordo baha nan a keda canando y m'a puntra tambe pa un bista con a para cu onderzoeknan aki den e compania. Tambe m'a hasi pregunta riba e parti di personeel, si ta consciente di e situacion interno, cual significa cu kisas tambe tin situacion cu por conduci cu hasta tambe hañ'e ta manda personanan vloei af, kisas bay cu vet, kisas tin cu retira para contracten, tur esaki ta posibel, m'a puntra con su postura ta pa esaki y kisas hasta tin cu bay tuma personal nobo, personanan califica, pa duna parlamento un splicacion, pasobra e pregunta mas principal ta si tin backing, si tin sosten di tur su coleganan minister, paso ami no a experiencia esey. Ora ta tin caso den corte, no ta ami so e tempo como minister di Milieu, pero tambe, por ehempel, parti salud ta importante, e parti financiën ta importante, parti infrastructura. Y si caso cu nan tin e backing 100% y m'a puntra tambe kico ta bay hasi ora e haya presion. Por ehempel, si expertonan bisa e compania tin cu di tal y tal cos cune y politiek no ta di acuerdo, por ehempel, si mester bay hisa tarifa, ja, awe nos tin discusion caba, tin hende ta eens pe, tin hende no ta eens pe, pero ta un realidad. E compania no ta un instancia social, e no ta un instancia filantropico. Kiermen e pregunta ta, bo ta bay para duro banda di e consehonan profesional of bo ta bay laga presion politico pone bo cambio di opinion?